Sur guri daro, dare dare okkene. Ecche amar 17tomo Sarbojonin Mohasonghodan 2021, ecche ami udbodhon gotton je Buddho, se ganno dinei tumi bekkune lamba oi ekkene amar ei onusthan ecche arombo gorar. Tumi bekkune ei ganno geba, te Buddho potaka uttolon gorabo. জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসা জয় দিশা, অহিংসা মিলন। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসা জয় দিশা, সকলে ঐক্য বিতান, অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। আজি বিশ্বব্যাপী অহিংসা হিল্লোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সলিলে। আজি বিশ্বব্যাপী অহিংসা হিল্লোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সলিলে। সকল বন্ধন করিল অবসান, সকল বন্ধন করিল অবসান। সকলে ঐক্য বিতান। জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় বুদ্ধ পতাকা। অহিংসা জয় দিশা, সকলে ঐক্য বিতান, অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি, লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি, লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসা বিজয় দিশা, সকলে ঐক্য বিতান, অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। সাধু, সাধু, সাধু। Ei je amar ottonto gourober din, jehetu brihotor somoyor ami 17tomo Mohasonghodan baire bojjodon, Bike ecche. Enno bo bego. Jona jona ode bo. 2000 tenga Biswa Santi Pagoda, Biswa Sroddha Santi, sigun sadhubad sahit grohon gora holo. Te bhikkhu songhore onusthan, Oi. Somobeto Pundor Solot elaka totha Jurobir pokkottun 17th Sarbojonin Mohasonghodan 2021. Sadhu, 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 Tumi boi jagoi, ami ekkene onusthan somoy onurot korbo, Rangamati Rajmoholiya, Rangamati somoy onurot korbo, মঞ্চে উপবিষ্ট পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, বৃহত্তর সরল এলাকাবাসীর প্রতি সপ্তদশ সর্বজনীন মহাসংঘদান 2021 উদযাপন উপলক্ষে আয়োজিত পুণ্য অনুষ্ঠানে ব্যক্তিগত মুই পূজা সমাগত পুণ্যার্থীগণ, অনুষ্ঠান শুরু করিবার আগে ব্যাপক তথাগত সেই ভগবানর সমুদ্রে তিনবার নমস্কার বন্দনা করা হয়। সেই ভগবানকে বন্দনা জানানোর শ্রাবক বুদ্ধ মনোরঞ্জনে। সেই ভগবানকে নমস্কার বন্দনা জানানোর রাঙামাটি রাজমন্ত্রী আবাসিক শিষ্য মণ্ডলীর প্রধান শ্রীমৎ প্রজ্ঞালংকার মহাস্থবির ভন্তে। সে ভগবানকে বন্দনা জানানোর সুবর্ণ শাখা বন বিহার বিহার শ্রীমৎ বুদ্ধ Buddho Sri Bhante. Se porendi bornona janangor Srimad Gyanapriyo Mahasthobir Bhante soho monche upobishto bek pujoniyo bhantegunore sorboseshe bornona janangor. Sommanito punnottibrindo, ama ei punno onusthanot ecche prodhan otithi hisebe uposthit age Parbotto Chottogram Unnoyon Board-or sommanito chairman Babu Nikhil Kumar Chakma mohodoy ebong ama idu uposthit age Parbotto Chottogram Unnoyon Board-or vice chairman Babu Ashish Kumar Barua mohodoy. Te ama idu uposthit age Durgapur upojela Rangamati Parbotto Jela Porishodor sommanito sodosyo Babu Prabhat Chakma mohodoy ebong uposthit age Durgapur upojela chairman Babu Suresh Kumar Chakma mohodoy, uposthit age Bordol Jela Porishod sodosyo Babu Subir Kumar Chakma mohodoy ebong uposthit age prakton Jela Porishod sodosyo Babu Indrajit Chakma mohodoy ebong uposthit agon Rangamati Rajbon Biharor upasok upasika porishodor sommanito sodosyobrindo ebong union porishodor sommanito sodosyobrindo ebong sorboprothom upasok upasikabrindo. Mui bekkunore moitri shubhechcha janei ei je Durgapur Solo elakabasir pokkottun 17tomo Mahasonghodan 2021 upolokke moitri shubhechcha janei mor onusthan shuru gorongor. Onusthan shurutei udbodhoni songit, gando gitikar bodonto Moitri Sen Sthobir Bhante mohodoy, gando surokar Babu Bishweswar Chakma, toblai Sourav Chakma, gitare Umesh Chakma Bibi, ebong gando gebakke olode Purnima, Koyel o Rubel. Mui tarare gando poribeshon goribatte bile binoy gorong. Punnarthi lok, ami aro dorbar ejede uposthit agon Babu Kaushik Chakma, ex engineer, Parbotto Chattogram Unnayan Board. Ami ebine ihokal porokal, bishesh guri dhormo ebong kormophole bishesh gurinei ami ebine Panchashil prarthona guribo. Panchashil prarthona guriba Babu Prasad Chakma, Sadharon Sompadok, Subolong Shakha Bono Bihar, Jurasuri. Uposthit punnarthi bhante namadatton. Corona otimari karone ami ei onusthanan porisor temon ekkan bidhi gotton no sei. Tothapiyo ami samanyo porisore gotton sine. Ami bekkune kom besi hobor pei 2005 salottun dhurinei ami dharabahik bhabe ei onusthanan gotton je. Sei dharabahikotai ecche ami 17tomo Mohasongho Dan Sorok elaka basi uddore gotton je. Te ecche Panchashil prarthona guribar agedi mui sei Bhogoban Orhot Sommok Sombuddhore bondona janangor. Bondona gorongor ecche, bondona gorongor amar ei jugor Bhogoban Srabok Buddho Sotto Bhogobanore bondona janangor. Ecche uposthit pujoniyo bhikkhu songho soho onnanno je somosto dayok dayika ecche uposthit agon, sigon dangor bek, sob bisheshe bekkunore mui moitrimoy bondona ebong moitrimoy shubhechcha janang. Panchashil prarthona gotton janang, bekkune mone mone tinbar Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante, saṅgho. Okāsa vandāmi bhante, saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante, saṅgho. Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Taṃ vadāmi, taṃ vadetha. Ahaṃ bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Ahaṃ bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ahaṃ bhante, sādhu, sādhu, sādhu. To, ekko hamakkai moitri bhabona. Sabbapaṇisu khamaribong. Parbotto Chottogram soho sara Bangladeshot jate santi biraj gorok, endokke mone mone prarthona guribong. Abar dukko nei jok, jar jar kormo darai suke santiye bosobas gottok, ami ekku sei moitri bhabona guribong. Sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā. Sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu rakkhantu sabbadevatā. Ekkuno bibidho dan dibatte bekkune tumi tinbar Namo tassa bhagavato arahato ho. Imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demissa paṭiṭṭhapemi, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihārañca paccayo hotu. Ekko biswa santi pegoda uddisse tenga dan. Mayaṃ bhante pegoda uddisse taka dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhi Indriyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ vissāsanti pagoda uddissa taka dānaṃ dema. Dhamme paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotu. Ekko asta poriskar dan. Dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho dānaṃ dema pūjema pūjema pūjemi. Ekkono dharma boi dan. Saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ tripiṭaka khandhassa dānaṃ dema. Dhamme puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ tripiṭaka khandhassa dānaṃ dema. Dhamme puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Nibbānassa paccayo hotu. Ekko hajar batti dan. Mayaṃ bhante saṅgho sambuddhassa iminā sahassa padīpena sambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodho samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa buddha dhamma saṅgha pūjemi, pūjemi, pūjemi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samassassa mama kalyāṇamittañca imāni buddhāni imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni imāni mahāsaṅghadāna dānāni imāni tripiṭaka khandhassa dānāni imāni sahassa padīpa dānāni nānāvidha dāna vatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Tassa amhehi sampadā, puññasampadā, sabbe deva siddhiyā, ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammaṃ. Devabhumi saddhiṃ katvā bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu sabbadukkhā pamuccantu. Sadhu, sadhu. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa yo samaṇo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo samaṇo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena nibbhayā sokappattā nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahādhammaṃ jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke pabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ sāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sommanito bondhubindho, ekhon amar pujoniyo Bhikkhu Songho, huji mone amare dan sroddha sompadon guri dila. Ikkine ami debo monusyo totha sokol pranir hito suk shanti mongol o somriddhi kamonay bishesh prarthona. Bishesh prarthona pat guribar Babu Dhol Kumar Chakma, Sobhapoti, Subolong Sakha Bihar, Jurasuri. আচ্ছা, সার্বজনীন ভাবে আমি যে মহাদান গ্রহণ করিলাম, এই দান গ্রহণর পরে আমি বেগুনে মিলিয়ে যে আমি প্রার্থনা করিব, বেগুনের পক্ষ এই প্রার্থনা আমি পাঠ করব। এই সকল সার্বজনীন মহাসংঘদান উপলক্ষে সব এলাকার পুণ্যার্থী কর্তৃক মহান আর্যপুরুষ শ্রী অরহৎ শ্রাবক বুদ্ধ পরম পূজনীয় বনভন্তে ও শিষ্য সংঘ সমিতি বিশেষ প্রার্থনা। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagabante bondona. Appamatto satimanto puriso dullabho buddhaputto bonobhante paripuggalo moharavame vihari dvādasa vassāni dhutaṅga sīla vimala dīgha ekacāri asesa dukkha muni buddha ñāṇa lābhiṃ taṃ ratna kamala pade sirasā namāmi. Mohan Arya Purush Arahat Sravok Buddho Bonobhante. Olok pujo mune jonmo bhagye ragibar ei ashish banike obolombon kore amra aponar pobitro o tribidho gunosomponno deho dhatur proti ogadho shraddha o biswas rekhe bibhinno elaka hote agoto punnarthigon soho Olok elakar punnarthi jonosadharon mohapunno bhumi ei Rajbon Bihare 17 sarbojonin mohasonghodan somponno korechi. Porom করে অকাল আত্মা ও বিশ্বাস রেখে আমরা ভক্তি ভরা চিত্তে প্রার্থনা করছি যে এই যাবৎকাল আমরা অষ্টপরিষ্কার দান, ত্রিবিধ খণ্ডদান ও মহাসংঘদান সহ যে নানাবিধ দান দ্রব্য সম্পাদন করে আসছি, তদ্বারা সঞ্চিত পুণ্যরাশির প্রভাব ও শক্তি বলে তদীয় কর্তৃক দান শীল ভাবনা, এই ত্রিবিধ শিক্ষা আমাদের সুরক্ষা বর্ম, লোহরূঢ়ে পরিণত হোক। আমাদের আবাস ভূমি সব নব নব স্বজীবিকা, শিল্প ও বাণিজ্য প্রতিষ্ঠা দ্বারা সম্পদশালী আদর্শ বৌদ্ধ নগরীতে পরিণত হোক। সড়ক এলাকা সহ পার্বত্য চট্টগ্রাম হতে সকল প্রকার বর্ণবাদ, জাতিবাদ ও ভ্রাতৃঘাতী সংঘাত এবং হানাহানি অচিরেই রহিত হোক। এতদ অঞ্চলে কল্পকল্পান্তর ব্যাপী মৈত্রীপূর্ণ শান্তিময় পরিবেশ বিরাজমান থাকুক এবং জাতিতে জাতিতে, গেরিতে গেরিতে, পরিবারে পরিবারে ও সমাজে সমাজে সুসম্পর্ক উৎপন্ন হয়ে স্বধর্ম চক্র সুপ্রতিষ্ঠিত হোক। সমগ্র বিশ্ব অচিরেই অতিমারী করোনা হতে মুক্ত হোক। কল্যাণ মিত্র ইন্দ্ররাজ, ঋদ্ধিমান, চারিদিকপাল মহারাজাগণ, দেবনাগ ও যক্ষগণ আমাদের সুরক্ষা করুন। আমরা যেন সমাজনীতি, অর্থনীতি, রাজনীতি ও বিজ্ঞান শিক্ষা অধিগত করতে সক্ষম হই, দক্ষ হই এবং পণ্ডিত ও জ্ঞানী হই। আমরা যেন জন্ম জন্মান্তরে বৌদ্ধ জাতিতে এবং প্রতিরূপ দেশে জন্মগ্রহণ করে আপনার ন্যায় কল্যাণ মিত্রের সাক্ষাৎ পাই এবং দান শীল ভাবনাদি অনুশীলনের মাধ্যমে মিথ্যা দৃষ্টি, অজ্ঞানতা, অবিদ্যা ও তৃষ্ণা সম্পূর্ণরূপে ছেদন দ্বারা নির্বাণ সাক্ষাৎ লাভের হেতু উৎপন্ন করতে সক্ষম হই। অনুকম্পাপূর্বক আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন। সব্বে সত্তা সুখিতা হন্তু, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, সর্ব দুঃখ হতে মুক্ত হোক। সাধু, সাধু, সাধু। 2021 খ্রিস্টাব্দ, তেসরা আশ্বিন, 1428 বঙ্গাব্দ, 2565 বুদ্ধাব্দ। সাধু, সাধু, সাধু। সমবেত পুণ্যার্থীবৃন্দ, আমার অতিথিবৃন্দ গণে পরিনির্বাণিত শ্রাবক বুদ্ধ বনভান্তের প্রতিকৃতি হইতে ফুল দিনে শ্রদ্ধা নিবেদন করিবার মুই তারা নামে ঘোষণা করিলাম। বাবু নিখিল কুমার চাকমা, চেয়ারম্যান, পার্বত্য চট্টগ্রাম উন্নয়ন বোর্ড, বাবু আশিস কুমার বড়ুয়া, ভাইস চেয়ারম্যান, পার্বত্য চট্টগ্রাম উন্নয়ন বোর্ড, বাবু নির্মল কান্তি চাকমা, মুখ্য নির্বাহী কর্মকর্তা, আঞ্চলিক পরিষদ, বাবু প্রভাত চাকমা, সদস্য, জেলা পরিষদ, বাবু সুধীর কুমার চাকমা, সদস্য, জেলা পরিষদ, বাবু সুরেশ কুমার চাকমা, চেয়ারম্যান, উপজেলা পরিষদ, জুরাছড়ি, বাবু জ্ঞানেন্দ্র বিকাশ চাকমা, সাবেক সদস্য, জেলা পরিষদ, বাবু সুশান্ত কুমার চাকমা, বাবু মায়ানন্দ দেওয়ান হেডম্যান, কুসুমছড়ি মৌজা এবং বাবু বিজয় প্রকাশ চাকমা। Mui tomare সম্মানিত অতিথিবৃন্দগণরে ফুল দিনে ভান্তের প্রতিকৃতি হইতে শ্রদ্ধা নিবেদন করিবাতে বিনে mui বিনীতভাবে অনুরোধ করং। সাধু। ফুল দিনে শ্রদ্ধা নিবেদন করতন সম্মানিত অতিথিবৃন্দগণ, পরম পূজ্য শ্রাবক বুদ্ধ বনভান্তের প্রতিকৃতিব ফুল দিনে শ্রদ্ধা নিবেদন করতন। সম্মানিত পুণ্যার্থীবৃন্দ, এরপরে আমার পরবর্তী ঘোষণা আমি করিব। সাধু। dhormiyo je atmohotto, je iccha shokti, sei iccha shoktir karone ami je ekdom ekkan onusthan ei pandemic somoye gotte sokkhom oye. Mui je somosto punnarthigun amar somoy agon, sob somoy than, tarare mui arekbar amar je onusthan ayojon committee, Sarbojonin Mahasanghadan porichalona committee-r pokkottun sadhubad janangor. Mui bej hoda no hom, ami ecche ei pandemic somoyo 154 gan songhodan ayojon gori peye bibhinno data gosti, data ebong je para bhittik songhodan, 154 gan ami songhodan gori. Echarao ami serbo boi prokash gochchi ei Mahasonghodan upolokkhe, Anguttara Nikay, Choturtho Nipat, Progga Bhabona, Mahasatipattan Suttanto ebong Mahasatipattan Tika Tippani. Ei serbo boi ami ecche dan gori, dan karjo sompadon gochchi already. Mui ei punyo pholot ekkan susongbad hombe. Sen olode ami gelo bojor ecche uggo 3000 tenga data group sristi gochchi ebong sibe solman age, mui bises gori solman tuli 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 sodai discussion gori dino hoi. Ami sibe amar target age, ami kompokke 300 jon sodosso gori bongsi, sthayi sodosso. Je tara 3000 tenga gori prottek bojor dan guribar somortho age, se dhoronor manuchunore mui nijjo ahban janai, ei je ami je Sarbojonin Mahasanghadan guri proti bojor, ei Sarbojonin Mahasanghadan dharabahikbhabe ami jate guri pari ebong amar bongso poromporaye jate ami sen chalu rakhi pari, senotte ami ei data group-or proyojon age, senotte jara jara jattu jattu 3000 tenga moto dan guribar somortho age, tara jate amar sei group-ot ba songhot sthayi sodosso, mui tarare ahban janai. Mui bej hoda hom noi, mui aro jara jara amar somoye ela, bises gori sroddha songgroho gorana hoite shuru gori, ei bishal, mui pandemic somoyor moddhe bishal monge, ei bishal ayojon gotte jara jara amar somoye ela, bises gori mui iyot soron gori Jurasuri Chakri Jibi Somiti, tara atmoni jodi noi ta, ei haman no gojjon, no oda, amar tomar ham gora sombhob noi elo. Ebong ei Jurasuri Chakri Jibi Somiti sob somoi kintu Mahasanghadan ayojonor somoy age, thebo, mui sei ashas di parong. Ebong ami sob somoi ei ayojon somoy thebo. Mui sir-ore, sigunore dhonnobad janai. Ebong ei je dur durantottun je somosto punnarthigun amar somoy ekottor oyon, ei dijon sigunore mui aro ekbar sadhubad janai. Ebong pujoniyo bhikkhu songho jara nole amar ei onusthan khule bhabe gori no, gori no, se tarare mui abar sroddha janai, kritoggota janai, janai mui mor hoda ami thum. Sabbe satta sukhita hontu. Ei jinis putro 21 lokobidu, jidukkun poran bola, bekkun sugi hok, bekkun mukto hok. Punnarthibrindo, ijine otithibrindor pokkottun shubhechcha boktobbo ragebatte bile mui binitobhabe onurodh gyapon gorongor Babu Nikhil Kumar Chakma, manoniyo Chairman, Parbotto Chattogram Unnayan Board mohodoy. Amar Sarbojonin Mahasanghadan onusthanor sorboprothome bondona janangor Tothagoto Sommok Sombuddhore. Bondona janangor Tomar amar bekkunor pujjo purush, Buddho srabok Bonobhante lage. Bondona janangor Bonobhante dagi sisyo mondoli prodhan Bonobhante dagi soho ononto punyokhetro bhikkhu songho jara agon, bekkunore bondona janangor. Ei je ei punyo onusthan ama idu uposthit agon Parbotto Chottogram Unnoyon Board-or sommanito Vice Chairman Ashish Babu dagi, aro uposthit agon Parbotto Chottogram Ancholik Porishodor Mukhyo Nirbahi Kormokorta Nirmal Babu dagi, pasapasi amar Rangamati Parbotto Jela Porishodor sommanito sodosyo Babu dagi ebong Unnoyon Board-or nirbahi prokousholi Kushik Babu soho sorkari porjaye bibhinno kormokortabrindo ebong ei je ei Bonobhanter Rajbonadi aro Porishodor sommanito sohosabhapoti amar engineer Dipok Babu dagi soho kormokortabrindo ebong ei je onusthanot sommanito upasok upasikabrindo, bekkunore mui mor moitrimoy shubhechcha janangor, pasapasi mor jara sigon agon tarare mui shubhechcha janangor. Poila jekke ghosona gorla prodhan otithi, ekkan nijere didderi diyong. Didderi diyong ei harone je dhormo onusthanot ami amar torobottun prodhan otithi onan, mui nijere huji gori gorbo. Prodhan otithi obar bhikkhu songho jara prodhan, tarai prodhan otithi obar. Ebong bibhinno somoy mui je ekkan nimontron gora jan, jela porishod thakar somoy mui hudung je mui prodhan otithi sodo gori palon gorchi. Karon dhormiyo onusthanot amar dhormo guru jara agon, tara amar idu prodhan. To jai hok, mui prothome dhonnobad janang sobhapoti-unore, bishesh gurinei amar Lal Babu dagi dirghodin ei mohasonghodanor bhante dagi nirdesh gora shuru gocchon. Ebong sobhapoti-unore mor dirghodin ekkan somporko, idu bondhu bandhob agon, murubbi agon. Sobhapoti-unore jotobar ei onusthan goron, mui sekke chairman oiyong, uggo sadharon manuj thaka obosthat, bishesh gori Bhokto Babu dagi hoda hobong, Dulosiri Undongor. To bekkune more tara ei onusthan more gore na. Ebong soporibare gore na. Ei je mon bishesh hoito ba amar ekka deri hoito elung. Te motana tara tara bishesh tara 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 deri no pare. Sonattun mon poribar pokkotun mui toma idu antorik bhabe ki gorbo. Sei somoy amar idu ekkan amar sob Jagajit Babu dagi hoda, je tara ei onusthan guri ditte, tara 300 jonor ekkan talika, tar upasok, okottun tara 3000 tenga guri guri, sombhoboto proti bojor guri paron tara. Ekkan abedon janeyon. Tara target olode 300 jon, 3000 tenga guri. Ei 300 jonor bidire mor poribar bo jodi tumi ontorbhukto goro de oi, mui nijere hub kritoggo hom. Se somoy iyen hom je ami idu dhormo onusthan ami eji, amar bhratritto, amar gyati dhormo. Buddho hoide gyani dhormo. Hoito mui hono ek somoy sobab tuli ekku oi pai, ei je hono nai sobab tuli oi. Hoito ei je nai sobab tuli ekku na somoy hoito ba Ram ekku tuli paro. Orthat ami je Buddho jati agi, Buddho jati bidire hono na hono bhabe ami jodi punorjonmo ami biswas gori, hono na hono bhabe hoito amar Buddho dhormo dhori dhormo poribaror bidire amar jonmo obo. Jehetu jonmale mrittu boron gora poribo, mui mone gorong je amar ei jonmo hoito ei jibonot obo. Ei je ami sobab tuli loi theke, mo bohu jonor dirghodin dega noi. Bishesh gori dhormo babu jai gori. Ei je ami dhormo babu dega olo, oneke aro oneke dega olo. Ta ami mone gorong ei dhormo babu Buddho hoide gyani dhormo, ei gyani dhormo harone ami ekku ekku horon ami dekki. Ei je ami ashirbad dai, chairman ashirbad dai, vice chairman. Ami bhratriddhormo ekta ham gori, hoito onek somoy hoito ami ek poribar degong, hoito ba. To sutorang amar ei gyani dhormo ami rakhbar sei bekkune milinei. Pasapasi bhante hoide ami jara grihi agi, Buddho hoide ami jara grihi agi, Panchashil jodi pale, bekkune jodi jate paribo. Sutorang mui bekkune ahban janai, jebhabe hok ami jodi Panchashil pale pari oi, tole ami bekkune dole dagate paribo. Ar bhanter ekta sopno elo, idu biswo shanti bepar hoibo. Bhante hoiye je, ei biswo shanti bepar jedin naki obo, ami jidukkun Buddho jati agi, Buddho dhormo agi, bekkune shanti dete paribo, suk dete paribo. Sei lokke mui ekkan daitto dibe, Parbotto Chottogram Unnoyon Board, manoniyo Prodhan Montri Jononetri Sheikh Hasina mone se daitto diye, idu jati dhormo borno nirbisheshe bekkunor upokar guribatte, idu elakanor unnoyon guribatte. To mui mone gorong, bhante je prodhan diye, se hoda ami jodi protipalon guri pari, biswo shanti bepar ami sej guri pari, tole amar shanti diye do. Sei lokke Parbotto Chottogram Unnoyon Board daitto nenar poroi, mor idu bishesh gurinei Ashik babu age, agon engineer Mushik babu age, tara loi mui alochona gurinei prothom dine loi gurinei je ami biswo shanti bepare hi bhabe ami prokolpo grohon guri pari. Ebar ami prokolpo grohon gojji, jodio biswo shanti bepare onek tiya proyojon age, to ami prothombar ami 1 koti 20 lokkho tiyar upor prokolpo ami grohon gojji. Ami ekta ami ashirbad sebong, Parbotto Chottogram sudu biswo shanti bepare noi, ami jate gore Muslim ole tara ami mosjid, Hindu jara dhormo jara tara mondir, jara Christian dhormo jara agon, tara ami girja jan, prottekta jat jat dhormo ekta palon guribe tara, se uddege ami gotton tara, ebong se protyasha raginei ami ekkune jeno ei COVID-19-o gom thei, suge thei, jodio ba tara je icche olode orthat sastro bidhi mani tara je onusthan goriba, kintu manuj dhormor je ekta chetona, ei dhormo chetona olode se COVID-19-or bada di moare bekkune ami buje buje icche. Ei buje buje jana dhormo ekta mono ottonto ekta shanti, bhobisyote jeno ami buje jei pari para, dole jei pari para, bekkune mongol kamona guri, bhante ekjon ononto sundor ekta bhikku songho abar mui ashirbad sene sene mo hoda mui thum gurung, sabbe satta sukhino bhavantu, jogoter সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ হইতে মুক্তি লাভ হোক। Sommanito bondhu, etokkhon jabot ami jara hoda sunibatte mile opekkha guri agi, sei sodhormo desona srobon. Pujjo Bonobhante hoiye de, sodhormo desona srobon ottonto durlob. Ami sei sodhormo desona ekka sunibong. Mui bego poiledi je sodhormo desona sunile amar ihokaal porokal suk oi, ebong porisheshe puno ekale jate ami amar nirban labher hetu utponno oi, se hoda hone mui bekkunor pokkottun Srimad Gyanapriyo Mahasthobir Bhantere Rangamati Rajbana Bihar bekkunor pokkottun mui sodhormo siddha sodhormo bilinei prarthona gorong. Subolang Sada Bihar Odhyokko Sroddheyo Buddho Sri Bhante bondona, Sroddheyo Sarbojagat Bhante bondona, ebong Jinapriyo Mahasthobir soho onek bhikkhu songho agon, bekkunore moitri ashirbad. Salok elakar basi udyoge 17 barotte ecche Mahasongho Dan, Buddho Murti Dan, Ostro Poriskar Dan, Debota uddesye tenga dan, hajar batti dan golla. Ei danor punyo probhabe bekkunor mongol ok. Dan sroddha chitte dan guribar diye punyo bej oi. Danor seran karone danan porisuddhi lab gore. Ekkan olode bhanteguno siloban, dayokkuno siloban, dodagir silor teje sot jodi dan gora oi, se danan porisuddho lab oi. Di nombor olode bhantegun siloban je dan goregi, te sil pale no pare, hintu dan gojje. Bhantegunor silor probhabe danan porisuddhi obo. Tin nombor olode dayokkun siloban, grohita siloban noi. Dayokkunor silor teje se danan porisuddho oi, orthat bej phol padi porisuddho ortho. Choturtho nombor olode jibe grohon gore, teyo siloban noi, je de, teyo siloban noi. Sot jodi dan gora oi, hom obo, ena obo, hom obo. Oi mora madi dan je hotte de, ena ekkere noi de noi de oi, hom oi. Jot siloban theba, oi siloban, sob punyo. Aro ekkan protisthan, Hindu protisthan, seta guruttopurno. Hi Buddho puja golla goi, na Rajbana golla, na hut golla. Seta ekkan darai, protisthan hudu. Ittadi danor probhabe manuchunor Bhogoban Buddho hoide bhog sompotti baribo, jos kheti bare danor probhabe. Jos ortho nang kheti sori jai danor probhabe. Danor darai nirban sompottiyo lab oi. Edokke danor darai jemon dhorjo boi dan golla, Buddhor bani, se Buddhor bani boi danor punyo probhabe jonmo jonmantore proggaban ejon, gyani ejon. Dhorjo upoma sibor dan golla bhikkhu songhore. Sibor danor punyo probhabe jonmo jonmantore ongo protyongo dol eje, jonmo jonmantore te habor subor obab noi, sibor danor punyo phol. Edok guri jara dan guriba, ega mone ega sitte se danan porisuddhi lab gore ba dol oi. Aro Buddho hoyede, hodokkani gun thele jonmo jonmantor sugi oi. Se olode sroddha gun. Kormo pholore bicchej jana sroddha, sari arjo sottore bicchej jana sroddha. Sroddha gun theleyo manuchchune ihokal porokal sugi on. Silo gun, jara Ponchosil palebak, silor teje manuj se gunor darai ihokal porokal sugi on. Progga gun, progga tarai bekkani degong, gyani manuj matro bekkani degong. Pap, punyo, onney, onney, sotto, mittya, bekkani degong progga. Je proggaban mile morot theba progga gun tarai jormo jormantore sugi on ebong ekdin nirban bhag oi. Tega gun, tega ortho lobh dwesh moh teg gorana ekkan, ekkan ortho bostu teg, orthat dan. Bekkune milinei je tumi ek somoy tirtho sthanot, raj porobe tirtho sthanot jodi punyo goroni, ei se tega gun. Jemon bohu jagattun Sri Lanka, Thailand, Burma, nana jat Buddho ejan. Buddho Gaya dhormo goron doi. Idu manuj do jebar, hub hom oi jebar. Haje raj bono bidot Bonobhante tirtho bhumi ba tirtho sthane jei tumi bekkune egottor onei oi je mohasonghodan goronni, ei se ekkan tega gun ba progga gun ba sroddha gun. Sroddha gun age hene 17 bojor porjonto ei punyo haman dhori ragiyo ba dhori theba. Ei sroddha gun, progga gun, tega gun age hene sei punyo haman soloman age. Haje ar jodi sil pale age oi, paccho sil, jara prani hotta no guribak, jormo jormantore dirghayu on, nirogi on, jara sur no goron, hono jormot tara bade badiye habor subor tenga poije duk no pebakkoi. Por bhai de no ole, jormo jormantore nek mok puoji, dole dale songsar jibon jai tara. Mittha hoda, hudu hoda jodi no hon, jormo jormantore manuchune tara hodani bichar goron, jara mod gaja apin no han, jormo jormantore tara buddhiman ejon, gyani ejon. Ei se poncho sil jodi dole dale pare pare de oi, tomar je mohasonghodanor punyo pholan aro bej obode ai. Jate tomar ei mohasonghodanan darai uttorottor sribiddhi ok, bekkuno mongol ok mone hoi, badi guri mohodan tum guri dilo. Uddeshe mukar moto prodan guri dongor. Jehetu bojor baine Solo elakar pokkottun je mohasonghodan udjapon gora oi, siyot bortomane sthayi sodosyo lage 300 jon. Ta tumi je hono jagattun je hono jone 3000 tenga binimoye siyot sthayi sodosyo oi pariba, mui ei hoda dongor. Somobeto punnarthibrindo, amar onusthan prai ses porjaye. Mui ikkine amar ei ayojito Sarbojonin Mohasonghodan 2021, amar idu sodor desona dinei onusthan somapto ghosona guribatte bilinei prarthona gorongor Srimad Praggalongkar Mahasthobir Bhante Mohodoy, Abasik Sisyo Mondoli Pradhan, Rangamati Rajbon Bihar, Rangamati. Sadhu, sadhu, sadhu. Hello. Hoyekkan dhormo hoda hobar age. Bhogoban Tothagoto Arhat Sommok Sombuddho Onontagun tar nirbanit sotto. Bek bhikkhu songho amar brahmacharya jibonot poripurnota lab, srabok gyan sotto lab ebong dadi dadi dukkho mukti nirbanot hetu lab gotto ei ashirbad sei degong. Ar punyo guriye jara Rajbona Biharot seba goriyo, hayattun durottun, bises gurinei sobab punyo, bekkunor ei dan, sil, bhabona, punyo kormor shoktir darai ihokal sugo, porokal sugo, onek jonmo okken mukto trishna gurinei porom santi nirban suk labo. Ei Rajbon Biharot dirghokal bohujon punyo kormo sompadon guri jeyon ebong tumiyo bortomane sompadon goro. Agamidiyo bohujon punyo guri jebak. Ei punyo khetro, pujjo Bonobhanter ei je abirbhab, tar Buddho sasonot jonmo gyan lab gorana, ei elakar bek mutte je kolyan mongol boi ani. Ei mongolan amar, hi hoi, obornoniyo howa tulibo. Bohujon sei protistha gorana oye. Hoto kormo porishrom gojjon. Te tara obossyo amar bekkunor je soroniyo oi agon. Te tara hoda jodio ami sob somoi soron guri no pari, je amar monot tara, hi hoi, sriti oi agon. Te bises gurinei iyan olode, ami bohut sedokke bohut jonor kritoggota, sahajjo sohojogita pei eji, bises gurinei Bhikkhu Sangho. Te Bhikkhu Sangho, ei tomar dokke punyo guri, jodi iye no ole, songjog no ole, dhormo ei punyo no ole. Tahole ei dhormo, hi hoi, ebabe solomon thana, ragana sombhob oi no paribo. Te pujjo bhanteyo eddur hi hoi, ei sasono tar sikkha upodesor unnoti gorana tar sombhob oi no paribo. Sette punyo guriye onek obodan loa jai. Haje sasonor proti ei upasok upasika dayok dayika onek hi hoi, punyo ham gurinei bhaggoban. Te siyen jodio jar jar, iye, punyo hamore shoktisali gorana, poripunno gorana, ba nijor uju udi sartho guri tulona oi. Punyo hamore nijor ei suk sompotti, iyan uju udi ami sartho, sarthokota ami hoi. Te siyan gore no udi lab noi. Editte dhormo jemon dhormo hoite ottonto dorkar. Ei sot dhormo iyeno bojai rakhte, tige rakhte, surokkha hoite dharmik dorkar. Ete uboye ekkan iya, sombondhojukto dokke. Te jemon edikke sarbojonin dangor dangor punyo guriye, iya. Te mone hoi Buddho bana elakabasi tara age suru gotton nahi je. Karon tara Musulman dirgho kuri bojor bojor age jiye mone hoi. Te tomar iyan olode 17 Wow. Tar poroborti aro ecche Nanyasora nabasi. Edikke gurinei ei je, hi hoi, 71. Ei punyo ham gorana nini, toto je ekkan hi hoi, guruttopurno. Iyen sadharon hoda loi bujibar noi hoise. Karon edikke dangor dangor ekjon somagom oine je kormo gorana, ini dangor oi jai, bipul oi jai, je Mahasanghodan. Mane hisabe tumi joto enne punyo guri aini, kusol kormo sompadon guri aini, tahole ebare kusol dhormo ano siyot unnoto obe, sribiddhi lab gotte obossoi sohayok sombhob oibo. Ecche dega diye gurinei hoito ekdagi dhormo acharon gotton, sil palon gotton, to ei karone bela onno jone, bohu jone onupranito odon, utsahito odon. Te sekke gurinei ei je hi hoi, mongol lab, suk lab, bises gurinei dugottun mukto obar ei je hetu jukkolana, toyar gorana, iyan oi ude. Toi ebar punyo aniyo dege je utsahito oine, onupranito oine gora jai. Ar onnodige ei okusol, harap kamaniyo, mane dusto pap kormo, seniyo je dene, sindi hi hoi, mon chetona utponno oine, sindi gora oi, sindi goti sristi oi. Ar amattun ei okusol ba pap kormo, iyeni dukko porinam, ei je bhoyaboho, ei koshtokor, bipod jonok gyan gurinei guri. Mane kusol korme, gyan korme bekkunottun dega dikke gurinei utsaho, agroho utponno gurinei ei gom hamot ekottor ona, ekottor ona usit. Ei gom hamot, gom acharonot, gom hi hoi, beboharot joto ami joda oi paribo, totoi se shokti bari jebo. Se shokti barile nijor jemon suk shanti sob somoi biraj guribo, thik onno jonoro, onno praniro onek hi hoi suge thebar, shantiye thebar ekkan poribesh gori udibo. Te ei je niyom chitte jemon bortomane je somosto Buddho onusari, dan siloban, tara je pani hoite biroto oi agon. To ei tara jodi pani hoite guri jai, aro hoto prani hi hoi, muri pera, duk pera. Tahole dan ditunor chiye gora jai, onek se paran dola, jibon rokka or, tara hi hoi, jonom hare jeba, suk dukko bhog guri ason. Ei jani. Ei bhabe joto harap kormo biroto oba jebo, totoi punyo prani odor ei dukko bhog gorana, muri jana, hosto pana, iyeni komi jebo. Ei bhabe songsarot suk santi utponno obo, sristi obo. Ei bhabe kormo darai ei nijor suk obo, onno jonor suk obo, ebong bek poranbola suk obo. Jemon ami hoi dhormo darai ba sil palonor darai hi oi, sorgo suk lab oi, monusyo suk lab oi, ebong nirban suk lab guri oi. Te sil palon. Te bana sil palon darai oi, siyan loi ami hono phol no pei. Obossoi sil palon gora poribo, rokka gora poribo, kormo somadhan gora poribo, toi phol no pei. Jemon jodi howa jai, bebosa darai, bebosa gorile hi oi? Dhon sompotti lab oi. Tahole dhoni oi pare. Mane se hodan dole ami hi oi? Tenga poisa lab guri noi, dhoni oi noi. Amattun do bebosa kormo somadhan gora pore. Bebosa gurinei, ortho uparjon gurinei, hena ta oi oi, dhoni oi. Mane bebosa gurinei ami je ta oi oi, dhoni oi, siyen do amar iye nei, lab nei, upokar nei. Se hodanore amar kaje porinoto gora poribo. Thik siyan niya, silor darai, sil palonor darai, ba dhormo achoronor darai, manuje suk lab oi, debota suk lab oi, Brahma suk ebong nirban suk lab oi. Te iyan amar je ham gurinei obosan gora poribo. Siyan ha poribo. Ena siyan hoda amar poribo, sarthokota ei jebo. Ami bana hude hoi, hono sugi oi paribo. Hi hoi, papottun mukto oi paribo. Se gora poribo. Orthat pap tyag gora poribo, punyo kormo tyag gora poribo. Toi tar kormo. To jai hok, somoy neya, iye bole mui, bekkunore idu dhori ragei. Je bhabe ago, je iye hoi, bishnu lokko gurinei dhormo achoron gorar punyo guri so, ei saloman raiba. Ar jiddur sombhob oi, aro dole puripunno bhabe dhormo achoron guribar, orthat gyan sotto lab guribar sikkha guribar, tahole aro onek unnoti obo, ogrogoti obo, ebong dugottun mukto obar se hi hoi shokti bo ekdom puripunno lab guribo. Icche tara punyo orjon ole, punyo darai tomar bori jege, Krishna bori jege, Krishna bori bibhinno dikke poran ekdom suk mongol, ebong ekdom mane jeno okkan mukto trishna hoye, porom shanti nirban suk lab. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekottrito sodhormo desona srobon guribo, ikkine no bujjo. মুক্ত হইয়া, বলি বলে জীবনের সর্বমুক্ত, মুক্ত হইয়া, এখন তো মুক্তির জন্য তিনি ধর্মপ্রচার করে আরম্ভ করে দেয়। এই কথা বলি বলে সর্বমুক্ত মুক্ত হইয়া, মুক্ত হইয়া, মাঝে মুক্ত হইয়া, te dhormo prochar gori. Ei dhormo prochar arambo gori, attokkon sarbo sromo lokkhyo. Ebare agiya, attokkon lokkhyo hole ahor unnoti, nijor unnoti gora, ahor sartho gora, ebong songe nijke bujibar khomota, nijore bujibar khomota lagibo, nijore dorshon, nijore ontordristi ba, ei ontordristi ba, ucchotor sadhona onushilon, ini lagibo. Hine hine Buddho dhormo bhabona ebong sadharon manje Buddho dhormo nirdarito gotte. Tahole dega jatte ta hodani, se ta hoda. Jeta alada duk pai, se bhag pani guribo. Te basi no thele, te suru, te huri, jeta alada ta guribo. Ei je tar bondhu mani, te jeta yo na, mo ayo ke ta. Te jeta alada yo lu, ha? Mora yo lu. Ta ko ma sa, jeta yo na, mora yo, yo ni ba. Bujiya? Tahole dega jatte hi, hono bata hote hi, sadharon manuj, mo dhormo, oi dhormo, oi dhormo, oi dhormo. Se uno ole nani e dhormo, ibo dul hore na. Ta tumi hoye, ta moja sai hoye, ta uchiye. Thik, thik, thik korbo, mane bolo hote thik korbo. Sadharon manuj Buddho dhormo অনুধাবন করতে পারবে না, করতে পারবে না। তো বুদ্ধ ধর্ম অনুধাবন করতে হলে কি? অসাধারণ, অসাধারণ জ্ঞান, সাধারণ জ্ঞান বলে ওখানে। তাহলে বুদ্ধ ধর্ম সহ এই ভালো করে নয়, বুদ্ধ ধর্ম, তাহলে বুদ্ধ ধর্ম হলে সাধারণ মানুষ বুদ্ধ ধর্ম গ্রহণ করতে পারত না। অসাধারণ জ্ঞান, অসাধারণ প্রতিভা, উচ্চতর জ্ঞান, উচ্চতর সাধনার অনুশীলন, হ্যাঁ, ভাই বলে বুদ্ধ ধর্ম গ্রহণ পারব। এখন বলুন তুমি পবিত্র, সাধু মানে ভাই, অসাধু না হইও, মূর্খ না হইও, বুঝলে? মূর্খ অনর্থকারী, অহিতকারী, দুঃখ সৃষ্টিকারী। এ মূর্খ না হইও, দেখ করে, ওই পবিত্র হওয়া, সাধু মানে হওয়া, তো হইল, অসাধু না হইও, জানা যায়, ইহকাল পরকাল শান্তি হয়, উন্নতি হয়, শ্রীবৃদ্ধি হয়, এই ফলে হতে চাই, বুঝলো? আমি যাতে অনাবাসে বলে না, হ্যাঁ, আমি অনাবাসে বলে না, এবং অভাইলতা বলে না, পুনর্জন্ম নয় না, বুঝলে? অনাবাসে গেলে অভাই হবে, বুঝলো? এই তুমি ওকে বর্তমান দেখো, অনাবাসে গেলে মানুষ, বুঝলো? এই যারা পণ্ডিত, তারা অনাবাসে নয় না। যারা সাধু, এ কথা শুনে ওই সাহেব সাধু, সাধু, সাধু। Ama onusthan ikkine sej olo, boro pujo boro hote, ekotrit. Todonto samajik sujog, ekotrit.